Lamka Talk entute tengteng navek un chibai. Tuni i program dingin a hia ka kianga tu kua chi namu len thei mai ka gingta. Ama kha Kuki film director, bana producer leng ana hi, huana ISTV a leng Kuki channel producer khat ahi a. Ama kha ngaisang huai mama tuni na Lamka birthday lom dia hung ho to himaleh tuni na, ahun sot lou chik. Eite hon piak jeh in atunga kipah thu i gen a. Tuni hun hoitah non piak thei jeh in natunga kipah thu kan gen a, Upa Neo. Kei jong ka kipah e. Amasapen in a, ka thei ut khat kon dong pah dem o. Kuki film director le producer nana hina film kha nang, bangja bang nana bol khe jou ta dia le? Album hi, album vang chu atam tan na. Ka sim jou tapon, film vang hi li ahi in na. Apatna pen chu Nei Ngai Demin part 1 ahin, abanin part 2 ahin, abana Ka Nao Lhingpi Ning ahin, Khupting le Ngambom bangin ahin na. Album lang vang chu tila ka sim jou tapoi, tam vang tam mong mong tai. Album le tamtah ana bol khe ta ni ve mo. Tua ana bol masak pen kha, bang kum a non bol ahi dia le? Ka bol masat pen hi ken film a hi Nei Ngai Demin part 1 ahin, akum chat vang ka he tapoi. Ajeh chu album a pat na Boichung Sangpui ho kan promote first film ahin na. Kum chat vang ka he tapoi. Oh, ISTV hiai Kuki channel kha mo, hiai nunga le asuak le le la hiai kha bang hun a pan non pat a le bang chidan non pat thei a? ISTV Kuki program hi 2017 June a ka pat ding ahin, honestly bang ahivangin chi chu some piti kisei dam issue jeh in na. June a pat ka pat chu ka pandoh thei poi. Chi chu hidden thil khat ahi tai na, seidoh da tang ka ting. Ahivangin August date 2 in launch ka bol in. 2017 August date 2 a kan patdoh ahin. Hiche ISTV Kuki program hi ipi jeh a kan boldoh pan ham tile hin, kei hi first a hi album a ka hung kipat na ahin. Album a kona hi ka hung kipat na ban ban a hi album tamtah volume, album jong hi Haipria volume 1, 2, 3, 4 chan kan bol ta. Volume khat chu la 10 10 ahin na. Volume 2, 3, 4 kan chai jou a hi, film ka hung lut hin, film a chu Boichung Sangpui ho film a kan promote pan na ahin na, Paulin kiti ho. Abona ko album a pat a kin kan promote na ahin. Ta chu film ka hung lut pat na hi kei hi, Film Forum Manipur, Meitei te film industry nin amo noi a hi ka hung um a le hin cha hi kei jong hin, ISTV chu Manipur a dinga largest circulated network ahi jeh a chu ken jong hin Film Forum a chairman pa koma hi kei hi Kuki chapa ka hi in na. Chi jeh a chu, Manipur a dinga channel alet pen a hi, ken jong Kuki channel khat ka hon nom e ka ti hin. Chi background hi seile nuijat na um a um hi in. Ama jong hin ISTV office jong ka het lou hi in. ISTV office chu chi hi in, chi le chun a president chu, Prafullo kiti in, Prafullo koma chun sei in lang ama jong filmmaker ahi ti chu na. Ka chai kei hi hap pen koma ka chi chu. Ka chi le hin, president pa chun kei hi office a chowkidar post thum dinga ei ngaito. Ahivang kei chu Kuki program thum a ka chi hin na. Sa hi, ata chu ka hung kihou, ka hung kihou na le hin ama jong hin ei tahsan lou. Ka lim chu vet le ka neo jeh a chu hap pen ta chun Kuki program khat na bol dinga le na jo lou ding ahi, hoitah in kingaito na tin. Hapta khat 1 week hi phat ei pen cha hi kei jong hin 1 week a hi, ipi bol leng Kuki program hi ka molso thei dem tai kei jong hin, prepare ka kibol in jan jong le hin na. Ka film script hin na ipi hon ta ka boipi khom khom a cha chu ka hung kipat a hin ISTV Kuki program hi tai 24 hours ahi tan na. Ka kipat til a chu per day hi 1 hours bou a ka kipat hin abana 3 hours ka chal in abana chu 24 hours ka chal in. Oh, tua 24 hours kha bangchi banga program nang sutuah thei? Program hi kin, la le thu. For example, Monday le khun kin talk show hi ka lha masat pen ji, talk show kichai teng le hin, thu le la ka hap ji. La ho gospel la ka lha ni le gospel la ka lha. Aban teng le film khat le ni ka lha kit na, aban le sermon ho toh ta, abona mix up ma ka koi. Oh, hiai a kha nang hon kithopi tuam um hia? La deilhen a vang chu ei kithopi chu la deilhen phone in program a hon na. Phone la deilhen a khu anchor chu Marina le Bobo in ei kithopi na. Amani chu akin a kichai la kichai hitan editing chu kin abona ka bol kit ji hin. Pathen thusei jong khu kin ka kou kit, editing kin ka kibol kit. Talk show vang chu tele kin direct a ka host ahin na. Chu jouse abona kin ka ikhat ne. Oh. Tuma lam in a ISTV toh kisai a neng chik boina na tuak na hi chi ken le kana ja mo hiai kha, bangchi banga boina hung piang thei a le? Hiche ISTV Kuki program hi ka sei ma bangin August date 2, 2017 a pat a kan bol hi tua hi kum li, August date 2 a chu kum 4 lhing hitan. Ahivang a chi lockdown jeh a hi anniversary ka mang thei tapouvin na. Fourth anniversary hi ka mang thei tapouvin. Akiman thei lou vang a chu kei hin program hi item thum bou ka conduct hi. Pathen thuseina khat toh, talk show toh, la dei lhen ka bol ahin na. Kum 4 lhing tan item khat ka hap be nom e ka ti le, president jong hi atha ahi jeh a chu aman jong hi nge tin. Ale chu ipi ham ti le discussion ar tin na. Discussion ar kan bol ahi le, ipi hung ti tam ti le, ka first topic u chu HAC na, Hill Area Committee chungchang thu hi jeh a chu, office a chu, chu HAC chungchang thu chu topic in nei da uvin lang, chu topic chu cancel uvin lang, achom topic chom kihou uvin e ti na. Kei hin chu hilou le ka nop lou de ka ti. Chai ka hung kiboi, ka hung kiboi, ka hung kiboi uva hi, chai hi kei jong hin, na lha lou di hom ka ta hoi ta ka doh le, hi nge ti phat uva ken jong, ka hard disk jouse office a ka property jouse ka kipohdoh a, resignation ka pe ta. Resignation lekha ka pe a, abon a jouse chu, abon a hung flash ta chu. Ahung than phat na hi, ken program hi, everyday a hi 6 PM a ka khel ji chu. Cha chu ken 5, pung 5 le minute 5 vel a hi office kan dalha ta chu. Kan dalha program na lha thei ta lou di ka ta control room a chapang ho ka gih ta na. Ka hung khat le program ka lha thei lou phat na chu president pa, secretary, treasurer, kiti tante eiho, ipi ti ham, houbung khat nai khat teng le, board of deacon kiti tabang na. ICV a let le lal jouse hi kei koma ngaidam thu ma hung pung 7 le minute 14 ho vel a hung lhung u na. Cha chu, ka president pa chun sikhar a neh lou ham. Ahivang a chu akiphat lam jeh a chu ka in hung lut phat na chu, ama jong hin my dear ti hi na. My dear, Meitei pa sei ding a chu sikhar cha ge ati chu. A neh lou khe ba chu kei jong sikhar ka pe in tin, ka neh sa, ka neh cha sa sa chu ken ka dalha ta chu in chu. Ka room chu ka dalha. Ale hin, ka dalha phat na chu in chunga ka u te che ha, ka u te to hin kihoulim. Ka u jong phone in bol kei hi veng sunga ka va ta chu. Ale hin, ka u in akisei vang a office a, na president secretary ho abon a hung a na dalha hi, nop na sa am ipi hung de hung kihou chip pi ne ti na. Ei in a hung chu cha na don sa in lang ana nungsol ne ka ti. Ka nungsol sa cha ka don cha sa ka nungsol kei kholai ka kilen ta chu. Abana hi, ajing a hi, jingkah mata hi ka president pa u hin, a gari an kipui a ngaidam thu ma hung kit. Ngaidam thu ma hung kit a, keiho gari khamna to chun keiho in kikah hi themkhat sao thim kijot ahi jeh a chu gon thu hi na. Gon thu ahi ngaidam thu ma hung a ken jong ka sei chu, "Sir, ngaidam chu ka ngaidam thei na. Ahivang a ka dei chu ni lha pi lou le ken ka jat ka nam a ding a na, thinglhang mite a ding a na ka toh in Hill Area Committee chungchang thu ka sei lou a le ka nom poi," ka ti le. Tua, tu le tua CM pa hi amasa alui pa to kibang pon. Social media ho thil asei khel lou a aman in jail a koi ji ti chu na. Ken jong ka sei hi. Sir, nang in CM pa na kicha hin. Ka jat ka nam a ding a, Kuki a ding a na ka toh chu, CM pan jail a i koi jong le i hung man tan te na. Security a chole in man tan te, Sajiwa jail a pung khat jong ka um lou de ka ti le. Ama jong hin, a chai chan nang hi Kuki te thil a nei tin kei jong. Mane ei se. Kuki ki bhut nei ka ti hin, Kuki te thil a ka he ka ti le cha hin, ka kihoutoh thei ta lou, in a chu ka kihoutoh thei lou phat uva hin, ni ni ham khat geh mu ma, ani thum chan na chu o, ipi pi le office a kihou te ti phat a, ka u nu to, ka nao nu to, a jipa to, kei to, Motbung a u Songlal. Keiho sese ka che a office a ka kihou le hin, ka discussion or pen u chu, broadcast a bol u ta chu, vat va a leu chu. Ei pau hi khat hi a le sa na. A last question hi, question number 8 chan hi a. A question number 8 chu HAC chungchang thu kidong hi a chu. Adang lhau tin question number 8 hi, i, kat u te ti chu. Question khat na kat va, thuchang khat na kat va jong la ka ngah de ka ti chu. Ati phat a chu lungdong be sa, a chu ti le kibol ta ne ta, bol piu keu hi poi. Independent ta a ka jat ka nam a ding a ICV a ka toh thei lou ding a, ka toh chom lou de ka ti le. A chu ti le sui bol u te ti phat a chu sui ka bol va ta, independent ta ka kitoh. Oh, a chi le chu agreement hoi tak om amau a dei lou tiu hiam kha lou a om thei tuan lou diu chi nai be mo. I ma bana chu kin ka bol nom nom ka kibol ding, keima own risk a chu. CM pan ei mat nom nom le ei mat ding. Kun ei mat nom nom le ei mat ding. But kei chu independent a Kuki channel ka kiran ding. CM pan ei mat han lang government in ei mat nom le chu keima own risk ta. Oh, i hiai ISTV tua hiai Kuki program non pat mo. E ka bang tani na phat tuam jo hin na thei le. I, honestly, kei ISTV ka bol vang a chu ka salary hi, 6000 bou hi chu. Per month a ka salary 6000 bou hi chu. Ale hin 6000 hi a tua hi, kei jong khat vei ka kiphin ngal ngal a chu local sa u ne ka ti le. 2500 an kal sa va, 8500 ni, lha ni bou ka mu na lai hin na. Consecutive 3, 4 years ti di tai, 4 years chu 6000 bou ka san hin, 6000 ka san hin, abana tua hi ka lo hi, 8500 ni lha ni ka mu tan na. ISTV a ka lha lo hi kei a ding a chu imacha helou chu kin jong ka sei president pa koma ka im lou he na. Nahon ISTV a ka lo khat, lha khat na 6000 nei piu hi jan khat na ka loi ka pai to. Ka chadon na kham nong hi poi ka ti hi na. Kin Kuki program a dinga bou ka ki sacrifice tu hin lo a jo ka ki depend di poi. Ajeh chu, hinge side income chu kin film ham khat ka bol, ahilou le album ham khat shooting ka bol a, ahilou a le kin camera ka nei tan na. Min program a ei kou a chu, chu keima a tu ma side income tan. ISTV a vang chu keima, ipi ti kisei ding. Ka insung chenna ding jong um lou, ka hin theina jong imacha um di. Oh, ahile tua, hiai ISTV toh kisai a kha editing khong le nang hi vek hia, huai di khong le, huai include vek ti dan hia, bang ti dan a? Editing hong. Editing chu kin album ka bol jong le kin private editor ka nei ka in a, computer room ka nei na. Album hen lang film hi jong le keima in a ka kibol. ISTV mong mong a chu editor khat ei pe kit u na. Talk show hi jong le editor pa toh chun ka kigop khom hana kin ka bol. Ajeh chu aman ei pau het lou jeh a chu. Aman, hichi cut in e, hichi bol in, hitin jop in, hichi le hichi chu, hichi kah chu jop man in ti ho chu abona kin ka instruct aman, abona editing bol ji. Oh, hoi mama, mi tamtak in le aphattuampi u kha, agintak huai na channel kha mo, hei tungtawn a. Huailou in a film toh kisai a lut non le, film director le ana hi, huan a hi album tamtak le bol khe tan ahina, banga nang mudan a film bolna toh kisai i niam kiak lai mama un na thei a. Thil kiti hi i bol chan a hi experience um ahin na. Tua kin High Priya album kana bol hong khu ka vet na le kei jong hi ka jachat ji chu. Keima bol hi vang kei jong ka jachat e because thuchih in jong asei in na, human wants are unlimited kiti tabang ahi in. I bolsa khat chu in i vet na jong le kideimo kit ji, abana chu idea thah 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 kijel ahin na. Pathen lungset in kin jong Mumbai a short term course in director course ka chai phat in ka bolsa ho ka vet le, keima ka bol khel ho jong keima maman ka kimun na. Hicho tabang hi, thil hi i bol chan a experience kinei hi chun kana bolsa chunga ka lung alhai e ka ti jong le tua hi ka vet na le hin. Jachatna jong tamtah jong ka nei in, ka bol khel jong tamtah um in. Nei Ngaidam In part 1 ka bol a hi, kei hi meithal kicha ka hin na. KNA te camp a ka kap mu hin, Sinai camp a hin, firing hi ka kap uva hi kei hin, meithal tah tah an podoh, achang vang chu magazine abona ladoh na. Ta chu tha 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 kikap tu sa vang uva chu, achang jao lou tu, editing a bou achang khap thu a. Ka kichat behseh phat thal ka mu thei lou phat chu, na bol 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 tao ka ta kei kijam mang jel le. Meithal a kikap vang a chu, anung lang a chu, bong in bu nop tah ani e. Meithal tah tah hi le chun bong jong jam mai thei chu. Ma bou tu i khat thu hi a, meithal chu kichai na a background chu bong ho jong ka dal mang thei a, ka kichat behseh jeh chu chu tabang keima personal weakness na jong um e na, keiman kana bolsa film hi hen lang album hi jong. Film bol i chih kha haksa mama din a gintak huai a mo, film piching khat bol kha. Huai hi na film bol dia na kisak chiang a poimo hi a na thei te mo, bang bang khong a poimo masa tin gen thei diam? Film bol di ti ting a patna pen a hi, ajeh chu eiho hin industry i nei pouvin na. Film industry chu le anim pen a sei ding in Meitei te jong Manipur a jong film industry um tan na. Film khat ahung di ting le script writer khat aum in na. Aban le story a thusim jih khat aum in. Ahilou le costume lang, ahilou le makeup lang. Ta amo poi aja chung jeh mi tamtah collaboration ahung hi ting le a lasa hong chu, ipi ti kisei ding ham, music director jong um, ahilou le background music bol jong. I chu, eiho Kuki te hin industry i nei nailou jeh uva chu, a thusim jong kin ka jih ding. Aban le a dialogue jouse jong, tekah bang khat na kei film a, Luni in Houminsei koma, he pa neo nei tin, he ni nei tin, ti ho bang chu kin abon a ka jih soh kei chu. A jih jong, script jong kin ka kijih, a dialogue jong kin ka kijih, a prompt jong kin ka pe, abon cha kei hai ja ko, nilhah lang phat lou kum. I lhu hi pum sana sa ji hi. Ajeh chu makeup jong in kikou. Hinge makeup vang chu tile i kou dungjuia Luni ham, ahilou le Jacob jong khat bol na ve ta. Hijongle artist jong in suhtup ding thil jouse. One man army tabang a hi film kibol hi in hah vang cha hah le. Hei, budget toh kisai le bang a chia le, hei bangja khong na seng jou? Film a hi ipi ti kisei ding ham, budget hi hijat chat ti um thei pon. Ajeh chu i kipat til a chu koima cha het lou i hi jeh a chu mi a kah khat hin, transportation neocha khat hijongle in gari kivai khat um in. Tulang a chu Pathen lungsetna mi i ngailu khat le ni jong um jin, ni khat na transportation in pohdoh pi. Ahilou ni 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 thum a min gari in pohdoh pi ti tabang na. Ahilou a le khat in ka in hung jang in tia i chi jongle min mi ngailut ka chan jeh a chu, ka jat ka nam mi ngailut ka chan jeh a chu, in neite hon refreshment an pe ti tabang na. Hiche hi budget hi hiche chat ti constant a um thei lou. Ajeh chu, constant a um thei poi kati chu, film hi i bol teng le in jong upgrade chu kidei jing jing ahi jeh ahi. Hiche dungjui a hi kimangcha hi jin film a vang, constant ti vang um poi vangin average a dinga chu lakh 3 le akeh lakh 4 ti ho na. Actor actress ho charge in pe puma. Hiai tua a senna non gen a, atam mama hi chi dia. Lakh 2 lakh 3 bang kha alou thei lou ang bei mo. Huai na hiai ti khong i bang china na pul khom chi chu mi khenkhat bang kha film bol ana lunglut bang om leu mo. Hiai bang a hi di ve chi khong om thei di hi na mo. I sum le pai jonna khong bang china na hi a le. Kei hin atamjo hi film hi abon chika ka bol chai teng le hin, chi hi lhadoh thei mong mong hitai kati teng le hin, apatna pen hin film hi khatvei official in ka release jin na, aban teng le hin show ka chi ji. Vengnung ma jong ka kap min, Vengnung Community Hall kiti tabang, alou le Chullo Phai ti ho tabang, alou le, ga sei dinga Kangpokpi a, Kangpokpi Community Hall, alou le Keithelmanbi, amun amun a hi na, Community Hall ho hi haosa, upa ho koma ka thum jin cha chu, film ka kap ma ticket system a ka bol ji na. Aban le ticket system a ka bol a show hi amun amun a ka chi chai jou kei teng le hin cassette a ka joh ji. Kuki tate a dia kha, hiai banga pan ana la tou film hi na thil tuam tuam a kalsang tak ana toi ta na hi a. Huai banga hi na hiai kha, nang line pen kha bangin hon lunglut sak hin na thei a le. Film toh kisai bang ahikei le tua talk show i nei hiai ti khong mo, ahikei le tuam tuam la na na bol ti khong nang kha bangin hon lunglut sak hin na thei. Kei hi mihem hi inborn nature kinei na. Kei hi ka lim vang aneo e, honestly ka lim aneo e na. Tahsa chu mi vang ka pha poi. Pathen lungsetna vang lekha ka thip chu. Lekha ka thim e ti le tua hi unemployed ka hi chu. Kei hi, ka talk show masa nong ka sei tan. Class 5, 6 ho ka sim a pat na hi. Kei hi art lampang a hi kana lunglut chu. Kana lunglut jeh a hi kei hin class 11 ham khat ka sim a hi ka golpa mi ni toh hin na. Ka gol mi ni toh hin keiho hi nuijat na um a um hi kong kipat dan hi. Ka loi mi ni toh hin, ka gam uva hi keiho cha chu chajang a kana chen u hin cha hi thing po tin thing hi kile ni kile thum ahi tin le joh u tin aban le hin album khat bol u te ta hi kana kitip u chu. Alin chulai la chu thingpo hat pen pen chu director di kana tiu chu. Cha chu, what is the meaning of director? Director jong chu a meaning kihe lou chu. Director chu alet pen he ti mana chu thingpo hat hat chu director di kana kitiu le hin. Cha hi, chuti bang hi kahung kalson uva le hin thing kan joh tau. Alin thingpo na chu kei hi ahat mo pen kei hi ja director post chu kachan talou chu. Kachan talou phat na cha hi shooting kan bol uva le hin, ipi ti kisei ham kalunglut jeh chu kei hi choreographer ti jong abona kin tekah bang khat na ta Luni ho alama Moinu hon tekah bang khat na Boichung le Moinu ho tabang alama Moinu hita abol di hong kho abona kin kahil chu. Chu tabang themkhat basic chu ipi ti ham ka inborn talent a chu kana nei jeh chu shooting a chu kin director pa khel a chu kin choreograph kapoh poh le ama joh chun nang nathem joi ta director in pohsah le cha chu Haipriya volume 1 kan bol abana 2 kahung chal, 3, 4 kahung chal abana film kahung lut pan hin na. Kei hi unprofessional director kahi. Koimachan direction course kana jilna jong umpon, tua vang chu henge kajil tai na. Director khat hina lhingset chu henge, mi akah khat chun, 1 year, 2 year jong chailou, hiche 3 months ati. Henge, kakum atam phat na chu kin saotah kagajil di jong, alangkhat a sei dinga cha ICV jong sottah kadalhah theilou, chu kin basic meimei kagajil hin na. Kei a dinga vang chu, hiche basic kajil jong hi, experience tamtah kanei jou a kagajil ahi jeh in. It's more than enough for me kati. Huai chianga i actor te, i actress te khong kha koima ajilna umlou ma mo, i chi chu, i acting school khong le um nailou, i gam a. Huai hina, i bangchi na nang na film a pang di bang ahihkeileh, i tua album na bol tia, i acting ana hi di te khong bangchi na tel khia le. Apatna pen a chu kasei bangin thingpo a kona kahung kipat u hi jeh chun, keiho hin kaloi kapai ho jousen friend circle a kana tho hin na. Volume 2 a hi nang jong nahet mai thei hin, Liansangpui Zou, Sangpui Zou na. Ama hi, kanaote khat koma nang hi, namel hoina album natho ding hin numei khat hin kihol in kati le aman Sangpui hi ahin kitep hin na. Chuti bang hi kitepna son le le hi album hi kan tho le hin volume 2 a hin Sangpui hi ahung popular pan tan na. Abana chu hicha kona hi volume 3 kahon phah uva hi kin screening kakou hitai. Screening kakou a hi adang jong seida tang kating screening a kalah jong umin, screening lah lou a kalah jong umin. Chulai tah chu Boichung te hin ipi ti kahung khet nam tile, keiho khoa kabeteu chapa hi Boichung te hin in bahar a room aban aban a ana um hon hin. Kabeteu chapa jong chun, Haipriya volume 3 nabol ding a le, ka in koma chengpa khu Boichung akitin, alim ahoi ahoi he tina. Ale cha hi kei jong hin, achuti le khatvei kache te kati le chuni a hi aman jong kei koma um hin, in a kakisil dia tia, kache hon le Boichung hi kei teni masang chan a hi che chu Boichung hin. Ache. Ale hin cha hi, kanaopa kisil in, ale cha hi ka um hon a le ama room a chu, mi amani best friend tabang hi jeh chu, Boichung chu kholai lenga hungin hah pen khat bou seh kichen. Ama chun kei jong, chu chu ni chu kakimuto masat pen ahin. Boichung hi, hilanga ngat in kavet le hin ana hi kamu chu. Ana hi chung in tin sang na. Chua chu kei jong hin, ama hi hoi tho inte kati. Ahile hin chai kakihou le, hoitah ama hi kamu phat a chu, ama vang hi ahoi e ti. Boichung chu na ahoi e ti hi kei jong ka proof ahitai. Chua chu, kabe teu chapa kanaopa chu Boichung kaseisah cha kona chu Boichung chu, Eli Rose a choi hoi toh an tho le, Eli Rose kalungset dan gel le chu ti an tho le Boichung cha pat a chu hung an ti hung ap pai pai na. Aban a cha chu James Kai jong tunin lungset nei hin chan in ti James Kai Khongsai hoi kit na. Aban a Pauline Khuipi a hung phao kit tam ti le, Gulu Lai tabang khat na asam kikhu tunu ama first album hin, chong khu kei director na hin. Pauline vang hi pachat um tah khat a first album a hi von an kitap po be sa von jong hi. A lou a tamtah kinung po hin na. Actor ho jouse kapachat na hi, gasei ding le chun hinge, kei chu director masapen jong kahi poi, Kuki tia dinga chu, gasei dingin Pu Letthang kajana kape in na. Pu Letthang hi hin, Pu Lamgin Doungel ahi in na. Amaho hin kin kahet lou director jong tamtah ana um e. Kei amaho sanga hi anukha, anukha achate leng bou kahi in. Vanga chu thil kiti hi generation to generation a hung kichen sa hin. Tu khanga dinga vang chu Kukite lah dinga chu imlou ben kisei le top most actor chu Boichung, Pauline, Paul kiti ho ahitan na. Amaho jouse jong khu kei a kona hung kiloikhom kahiuvin na. Amaho jouse jong hi, hard labor apeuvin. Amahon jong jilna ana neipon, kin jong jilna kaneipon na. Mi Meitei te tabanga chu la isah dinga le, oja khat koma, music kijil a, ahilou le hita kibol jong um dih lou chu. Pauline in ajil lou, Boichung in jil lou, James Kai jong jil lou, Sangpui in jong jil lou, kin jong kajil lou chu. Ahivanga chu ilunglut jeh a chu akibol bol le tua hi khat le ni het mei mei bou kihin na. Kabon chu kei jilna neilou ngan chang kahi. Hei, hilou te Linchin tua nagen kha. Hoichat, hiai banga actor le actress hiche ana se khia nahi a mo. Saupi tak atung thei dia kha, nang khut soka pana, nang nana chil touna pana kha hiche sangpi hung tung thei. Hiai te khong namu chiangin nalungsim a bang um kipana um hia? Imlou ben sei leng kei hin kasip lai hi, numei ho hi ama ji nei ji in na. Pasal ho vang tuni cheng gei Pauline jong almost 30 years ahitan, Boichung jong, Paul jong, amaho hi leng khat ahiuvin na. Numei kasip sangin pasal kasip hi nop kasah jeh chu, I can accompany it for so long na. Amaho chu ji nei hih uvin e kati na hipoi, ahivanga pasal hi akhang asao jep in na. Tua, for example, gasei dinga, Pauline Boichung ho jong gollhang nalai chu. Ahivang numei ho Sangpui jong cha nei ta chu. Numei khang vang hi achom in. Tua hi kin Pauline, ahilou le Boichung, Paul kiti ho khu kamu teng le kei jong hin kalungthim a in, oh, thakhat na kan kiloikhompi lou na. Ahile, ipi ti kisei dam, film industry, industry ti di jong industry nei pouvin. Film lampang hin la, album lampang hin le, kan kiloikhompi na hi a value um e tin kakigel in na. Amaho kamu teng le kei jong kipanan kadim in. Tua jong, nahet ma bangin Pauline jong achunga um ahin birthday na. Tin, in jo a kakimuto nan keini chibai kakibol in kei vang chu, actor hihen lang actress jong le, kakiloikhompi jouse hi, kanao tabang bang, kasopi tabang chan a hi, kamu hin na. Abon cha ken amaho jouse chunga hin kipa thu kasei. Tua hiai actor le actress gen te kha lo nape sek hia? Lo chat chu hipon kon, khat ipi ti kisei agreement kinei jin na. Nangin hiche film natho ding le, hijat nape nge, hijat nape nge ti kihouto hin na. Ahivangin tuni chan gei vang hin actor actress ho chu, khat contract dungjuiyin tam hih jong le kati hi, Meitei te midang kiphai jong le akipe na. Ahivangin tuni chan gei vang hin, iti kisei dam kei film a kamanchah anu apa ho hi, ahilou le child artist ho imacha hung kape jou pon ajeh chu eiho market aneo jin na. Atamjo kin ka film a kaman ho hi, keiho veng nupi ho kiti ho tabang, upa kiti ho ngan chang kaman jeh a khu amahon jong veng khat hina jal a chu, imacha jong lo lou a ngailutna jal a eipanpi ngan chang hin na. Actor actress ho vang chu akipe teitei. Film toh kisai a tua sanga i khangtou semna dia poimo hi ana thei thei bang bang khong ahi dia? Imlou ben kisei na le film khantouna ding kiti hi public chunga kingam hi. Public chunga kingam e tina lou pen chu. Masanga hi Pu Letthang ho, ahilou le, Pu Lamgindong hon film abol lai khanga hi Meitei te hi eiho sanga ana backward u chu. Manipuri film hi ana backward chu. But ipi jeh ham? Amaho hin Meitei te hin, Meitei thingnoi in Hindi film a ban u chu. Hindi film a ban phet uva chu, amaho hin Manipur, Meitei kah sunga hi amahon film album hi jong le, ani khat u le, public in a support chu. Public in a support jeh a chu khangtou thei a tua, i Kuki kiti lou, Naga kiti lou, koi kiti lou in, Meitei film i vet nom soh kei chu, Manipuri film kive soh kei chu na, ichan gei a i ngaisang uvam. Ahile tua, for example, Keima tah in example jong ti da tang kating. Avetsahna hi jongle, Thabaton kiti te ham, ahilou le, Basanta ki Nonga Lamdai kiti ho tabang khu, boat na kikap chu, boat capacity chu mi 20,000 lang hi chu, mi khat in ticket 100 a kah chu, koima chan ticket kinel na um lou chu. Ahile chu chu, nilhah khat na a film cassette release na mai mai a hung chu, sum ijat ham khat, lakh ijat ham khat mu chu, chu chun a film producer khat chun asuhmang jat chu anung mu lou a le chun khantou machal na um lou hi na. Chia chu, amon film khat, for example, 20 lakhs a suhlut uva le 50 lakhs a mu le, aman abana film abol thei chu. Tua chu nangin, for example, lakh 4 na suhlut na film khat na bol tai, lakh 2 na mu a le chun, lakh 2 chu deficit na chi ta chu, abana chu film iti na bol nom ding ham. Chu chu hi thei lou hin. Public a kona kingam hi, film khantou na di kiti hi, directly or indirectly, public a kingam hi. Public in eiho a chu film i kap jong le, community hall jong kithum, touna jong chel jong kido thum, mi amot Meitei te chun cinema hall nei ta chu. Eiho a chu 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 um lou chu. Ga kithum kit ding, a kah khat le film di di chu, a ve ding ho chu mi gup mi sagi chun, ticket 100 i ti jong le, mi nga chu, mi ni man na pe ving kati, mi thum chu ni ngaidam vin ti ta. Meju kibang chu. Von second hand von ju kibang chu. Kinel ding na. Khop mo ma um e. Chia chu film khantou na ding hi public chunga kingam e ti vang 100% ka sei ngam e. Hi tham mo public. Apan a, nak taka mipin le kithopi na kha, i piak poimo gige mo film bol te hi na ai thil tuam tuam a. Na personal to kisai neng chi kon dong cheu leng hia, tua hia na i na khong bang le, politics to kisai bang thil tuam tuam, i gamsung vai to kisai khong le olmo mama din kon ging ta mo. Why na politics na lunglut hia? Honestly, I'm not into politics. Politics ka lunglut poi. Ajeh chu mihem Pathen in talent apeh lou khat chu, hithei mong mong lou hi. Tua hi kin henge, for example, film direction ka bol thei, album direction jong ka bol thei. Tu le tua di Kuki te lah dinga, official album a dinga jong, 1 million views nga atam pen hi kei ka hi na. Director dang chun khat le ni nga jong le kati, kei a hi gup le sagi lang lhing tan 1 million hi album bou sa kati ne na. Kin chu ka bol thei mana chu politics ka bol thei tei tei di tina jong um pon. Tua chu kei mihem hin lhahsamna jat chom cheh kinei in. In jong a meithal ka kichai kati taba chu tuin guitar nei pe jong khat cha ki jong khat chang ka het lou hi na. Cha chu kin talk show ka bol thei public mi khat het ka hi vanga chu politics chu ka bol tei tei di tina jong um poi. Lunglutna jong ka nei poi na. Ajeh chu politics hi dirty game se tin keima na tuni chan gei a dingin, kei hi kum 39 ka hi tan na. Khovei April le khun, April 16 le khun 40 years ka lhin di tan. Tuni chan gei in politics hi ka lunga imacha um poi. Lunglut khol lou china ni ve mo. Ahile MLA bang tel tel i hi a, maban 2022 a kha MLA election um non di, MLA na dei dan mo, makai dia na dei, ei hon represent dia na dei, mi bang chi bang ei dia le. Eiho hi tamtah um in na, thinglhang gam a chu, Naga te chu chu min kikoi tante, ei Kuki te lah chun, Henglep hi hen lang, Saikot hi hen lang, Saitu hi hen lang, ahilou le Singngat hi hen lang, ipi hi jong le na. Particular a chu hichi ka tina hi pon. Eiho representative dinga kin ka dei pen chu ipi ham ti le, well educated hi ding na. Educated hi ding, who can stand for the nation na. Tua chu tekah bang khat na political issue khat a um a jong le, pao ngam lou koimacha, koimacha pao ngam lou chu, MLA minister jong. Tua Doctor Lamtinthang talk show anunga i mu pen jong hi kin ka doh chu. Ruling party hi le kei government mi ka hi tin imacha sei tapon. Opposition hi le kei ruling party ka hi pon sei ding ka nei poi ti ti ho tabang na. Tua Doctor Lamtinthang in clarification hai ta pi chu. Kin ka dei pen chu lekha them mi hi ding, khangthah mi hi hen lang, ajat anam a dinga na. Ding ngam thei khat MLA hilou le minister ka dei. Tekah bang khat na CM in asei sei a nung le le, CM in thip in ti le thip thei. Bol in ati le bol thei, hitabang MLA minister vang chu ka dei hi, honestly. Hi tham mo. Huailou in a nang kha, tua film bol i chih lou khong a lunglutna na nei khen khat tin gen thei diam? Film tailou a hi lunglut nei kei hi atam jo hin, ipi ti kisei da, adventure lang hi ka dei in na, ahilou le, travelling ti ho tabang kei hi ka va hat hi. Gampam jong ka va hat mong mong hi. Kei last Sunday a chu ka hung kile pan ve, min Delhi a jong chu khatvei a chu camera servicing to kigom a ka va kit ahin na. Aban ting le, Kah lah le hin, kei hi ka neo class 7 ka sim a pat a hi Imphal a ta settle dan ka hi ji hin na. Phat hong i nei kum ahilou le, i relax kah le hin, thinglhang lam khat na che a, lou lah a ka kun ding, ahilou le, na chu kitong thei hon le ka ti he, changmai ho, be ho, ipi pi ham ahilou le, thing na lou na ka vet ding na. Ta chu nature toh ka enjoy ho khu kei ka thanopna pen ahi. Tangval lai ni poi mo. He, tangval lai na hi le ma bana ji nei di hong som lou di na diam? Ji nei chu mihem in bat kinei hi pen khat vei hin na. Ji nei khat vei hin kithi hin na. Hiche stage thum chu henge English a chun i sei le, poetry section a chun human life has seven stages ati nai na. Childhood, adult, adu da kichu kisei nante. Hijongle ei context a sei dinga chu khat vei kipeng, khat vei kiji nei, khat vei kithi hin na. Chu chu pel thei lou hin khu hin. Ji nei jong chu ka ji nei teitei de he na. Ahivangin tu chan gei a hi kin jong i khat i vlog khat a kana sei tan. Kei hi khovei 40 years le hin ji nei di kana ti hin na. Kana kigel lha hin. Ka dongma hi Meitei hin. Ale, ka dongma nu hi BSc nursing a sim khovei le achai le marriage bol di kati na ka nu in, thinglhang mi toh na kichen dem. Meitei toh ipi a kichen dem ti jeh a hi. Ka nu jeh a chu ka dongma nu toh hin relationship hi break ahi tan. Tua vang hi single ka hi nalai. Oh, single lai mo. Ahile, banga nang na dei dan numei bang kha na dei dan um din chin ji di mo. Wai ti bang bang khong ai de. Kin jong talk show a hi mi hi ji nei ding dan ahilou le. Talk show a numei khat tabang nei si ham khat, ahilou le, nei jui si ham, ahilou le, hoi nei lam khat kidoh le chun. Commonly, it's a common question, common answer hi chu na. Common question hi common answer chu. Mi jouse chun asei chu, apha, Pathen he, ahilou le, service nei ti chu na. Kei vang hin, hiche tabang numei lom lom jong chu, tupna hung ka nei dih pon. Pathen in kei dinga agot khat chu agot hinte tin ka he. Mihem chu koi ham apha ahoi dei lou di chu na. Jong le, apha ahoi chu kin dei jong le, kei ka phat ka hoi lou a le chun. Apha ahoi jong chun kei i dei dih lou di chun. Kei a dinga suitable khat penpen chu na. Pathen in i got pipi chu hi jing hen tin ka gel e. Hoi ve mo. I gam in a poimo pen hi ana thei khat non gen thei diam lai na? Gamsunga dinga kei gel dan a apoimo pen hi kilungkhat na um thei lou na. Kilungkhat na i ti teng le khat le khat i kilungkhat na hi le hin, English proverb, "Little drops of water make a mighty ocean," ti hin na. Chu chu, i kilungkhat popo a le hin, thil jouse hi lolhinna abon chaken um soh kei in, i society sung uva hi kilungkhat na um lou chu. Ta ei Kuki society jong khat in kei Paite, khat in kei Simte, khat in kei Thadou, khat in kei Zo ti chu. Hitabang chun, i bon chaken kilungkhat thei hen lang hi le, ipi ti nampi ahilou le society khat chu na. Kinahna jong um lou ding, kilungsetna um ding na. Tun for example, nangin Paite pao na thoi, kin Thadou pao tho jong le, ale khat in Simte pao tho jong le, abon chakei i ki communicate thei u chu. Chutabang chun, i bon chakei u hin khat le khat hi kingailu tu hen lang kilungset tu thei le, we can make a peaceful world na. Hi tham. I houlimna nuam a tomna pen ding in a, tua i gen te bana na gen be u tom lai bang bang non gen thei diam? Achaina pen a dia ka sei nom chu, Lamka Talk te chunga kipa thu ka sei nom pen in achaina pen hi jong le na, apatna pen a chu kana sei ding hin ajeh chu, hitabang platform hi kei in ka mu dinga jong kilom jong ahi pon, kei hi milham mei mei ka hi in. Ama bou public khat le ni in talk show ka bol jeh ham ahilou le, film hen lang album le direction ka bol jeh a chu khat le ni in ei het chu athil chu min um tan na. Ei he ho jouse chunga ka kipah in. Hitabang platform le tah khat Lamka Talk kiti le Lamka sung hi tan na. Kei hi ka khu hi ka district hi Churachandpur district ahi in, Tilai Luiphai ahi in ka chen nau hi. Churachandpur district chu ka hi tho tho in hi jong le, Lamka lai tah hin kei cheng jong ka cheng dih pon hi jong le ka district sung khat na na. Churachandpur district khat ka hi na hi chun ka district khat na hitabang platform ka nei jeh in, midang dang in talk show ei bol masang in Lamka Talk te chunga hin amasa pen le achaina pen a ding in kipa thu ka sei in, Lamka Talk te jong mabana hung khangtou vin lang, hung lolhing jom jing peh vin lang, Pathen in na mapui hen ti ka sei nom pen. Kipa huai mama e. Tunia, heutupa Pauneo toh i houlimnau heteng hun sak dinga, ama kha i gensa banga, Kuki film toh kisai bang ahihkeileh music video tuamtuam te tamtah ana bol khe ta hi a, i ngaisang a huan a, hiai a i mu lel lel, Imphal a ISTV Kuki program bang leng aman ana pankhia ahi a, athupi mama a, tunia ama toh houlim thei um ziakin akipah huai a, huan a hon gen te, i nam sunga ding le thil tuamtuam a, poimo tuamtuam tunia hon gen khiat te, athakin a, entuten a i lungsim a i nei dinga, maban a, kuapeuhmah i pankhom a, kal i suan khop poimo ahi, tunia program heteng hun sak ding kipak e. Thank you, sir pa. Lungdam.